Talofa lava o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua, ua taofia nei leoleo i totonu o le Malo o Vietnam ni alii Samoa e toalua o lo o masalomia le faalavelave na maliu ai le alii Samoa ia Lorenzo Lemalu, lea na fana i luma o se tasi o faleaiga i Vietnam. I se lipoti mai le Seven News mai Ausetalia, na taua ai, o i laua ua taofia nei e leoleo, o Steve Tofa ma Joseph Vaa, o ni tagatanuu mai Samoa nei. I lea lava lipoti, na taua ai sa malaga atu i laua nei mai Ausetalia i Vietnam i ni tusi folau taufaasese, fake passport, o lo o lomia ai suafa o Lang Kenny Chong Min Tu ma Justin John White. Na pu'e leoleo i laua nei a o taumafai e sosola atu i Cambodia. Ua fesoasoani nei le Komesina o le Malo o Peretania i Samoa i le faatinoina o se aoaoga mo tamaitai e toa-20 mai le polokalame nofo tane a le Toomaga mo e Puapuagatia, ina ia aoaoina tomai i le pulega o tupe ma maketeina o pisinisi. O le aoaoga sa faia i le Kiko Cafe, sa taitaia tamaitai fai pisinisi o Liliolelagi Aneta. Sa aoaoina ai tamaitai i auala e fuafua lelei ai tupe maua ma tupe alu, faatulaga taualoa ma faaleleia o latou pisinisi laiti ina ia maua ai ni polofiti moni. Na saunoa le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, Siliniu Liga Chan, e taua tele nei ituaiga aoaoga mo le fesoasoani i tamaitai e faaleleia ai olaga ma tausi o latou aiga. Nisi o tala. Ua faafeiloaia e le Palemia o Samoa, Lauluilimalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, le sui fou o le Ofisa o le JICA i Samoa, Shigeki Furuta, i se feiloaiga aloaia sa faia faatasi mo le sui ua maea lana tautua, Yumiko Asakuma. O le susuga a Shigeki Furuta, ua avea nei ma sui fou o le Ofisa o le JICA i Samoa, e sui tulaga atu ai ia Umiko Asakuma, lea ua sauni e tuua Samoa i lenei vaiaso, ina ua maea lana tautua i le atunuu. I le feiloaiga ma le Palemia o Samoa, sa faailoa ai le taua o le mafutaga ma le galulue faatasi o Samoa ma le Malo o Iapani e ala i le galuega fesoasoani ma atinae o lo o lagolagoina e le JICA i Samoa. Sa momoli foi le agaga faafetai a le Malo i Samoa i le susuga ia Yumiko Asakuma mo lona tautua ma le sao i polokalame ma galuega fesoasoani mo le atinaeina o Samoa i le taimi sa galue ai i le atunuu. O le JICA o lo o avea pea ma paaga taua mo Samoa i vaega eseese e aofia ai atinae, aoaoga, soifua maloloina ma fesoasoani faatekenolosi mo Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Tala mulimuli, ua tuualalo se tasi o sui o le Komiti Faafoe o Lakapi Samoa, Fale o Mavaega Titimaea Tafua, ia i latou uma sa taalo muamua i au a le atunuu le manu Samoa ina ia lava papale ma onosai ae omai e lagolago ma fai lelei le lakapi a le atunuu. O le saunoaga lea a Fale Mavaega i se polokalame fou a le Lakapi Samoa ua faaigoaina o le Lakapi Talk. O le naunautaiga, o lea toa manumanu lava le manu Samoa, e tatau ona talanoa i se vaega e faaleleia atili ai le lakapi a Samoa, ae le o le fetauai e saili po o ai e pule. E pei ona silafia, o Fale o Mavaega sa taalo muamua i le manu Samoa. Sa faiaoga foi i le au taitoafitu o le manu Samoa, faapea foi le manu Samoa 15. O lo o faamauina foi i tala faasolopito o le lakapi o Samoa, o Fale o Mavaega, le faiaoga muamua o le manu Samoa 15, ua faiaina ai le au malosi o le Wallabies Ausetalia. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.